martang yang mahita ale debata Jehovah na marhabang so di badang gejang totok kami mandok mauliat itu wali Tuhan sini roham do dinggan ni basam na totong mangaramoti hami satu partikianon ale Tuhan satokin nai na lama bagi hatam mahami homa namang ngaramoti manodangi hati-hati dot pikiran nami asa buih huat tu siami hulau kami hatam di bagasan ngolu nami si kanupari di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus martangyak kami Tuhan. Amin. Shalom. Horas ma dihita saluhutna amang inang na nilongan di bagasan Kristus Yesus. Hata ni di bata nagabitur pug jamita. Dihita di partikianon ima dienet sian Filipi biddu sada mamuka mesian ayat 20 sada sahat tu ayat 30 sonon ma didok hata ni di bata adisi ay Kristus dohanguluat diau jaralaba nang hamatian alay ang gomar parbue ulaw kihinorhon ni ngolo ni dalingon gewedak kuboto manang dia pilitokku dua sadoman nosakau malungud doau borhat asa rapdohot Kristus ay duminggan situtuloy alay rumikot domian di bagasad daging ala ni hamuk jala makaposi kuboto ma miad doau jala tinggal rapdohot tamu sude lau patibul jala pahisa hapor siyaw muna asalam sumurung pamuji muna di Kristus Yesus marhite siyan au dinaro au se tuhamu asal tu barita nauli ni Kristus mapaho barhamu para saram muna asa wida dihamu dinaro au manang hubege taringot tuhamu taga padau-dau dope pabua nahot tamu joncong di bagasan hasadau ni toddi jala rap marukil marsada ni roha makaporosiai warita nauli tung unang maolo hamu pabibiaran ni aka alo di agia ape tada ni hamagua mai di nasida alai di hamu tada ni halwodo jala siat debatadu ay pola dia sini rohaut tuhamu marsi tauron humokop Kristus dada holan nama kapor sehay ibana jala dihamu dono ay parukilon naw ni ida muna dia una jodo jala na binigi muna nuay taringon tuwa ido yango sahna amang inang nanilongan di bagasan Kristus Yesus ditongos apostel Paulus do surat na tuhuria Filipi ditiki di bagasan kurungan ibana asing ni pabuaon parsorion na dihilala ibana surat na ditongos tuhuria Filipi dimaksudton paingoton huria Filipi asa totong satia tu barita nauli ni Kristus totu anong do peluang manang kemungkinan huria Filipi do ganuk palak na porsia ditiki manaon persoalan sohon natinaon ni apostel Paulus alay dang boy na sida mabiar tu pardangolan na ikot di taon siala ni maberitaho berita na uli di papos jala di pagomos apostel Paulus do huria Filipi imana didok ibana saluhut na do tarpatu paau marhite-hite ibana na margoguyonau di Filipi 4:10 tuloy di papos ibana di pagomos apostol Paulus damang din ang nanilongan di bagasan Kristus Yesus marhite turpug jami taon anong ma 2 poin nalaw si pasahatong natuhita si rimangotta jala si ulahonotta di bagasan ngulutta iman na parjono Kristus doha nguluan
jalalabado nang hamatean. Kristus do hanguluan jalalabado nang hamatean. Di bagasan ngulutaw na manginang nung ngabe akahita patupai gabe pelea tu Kristus. Di bagasan nguluta nung ngahitabay nguluta sa mapelean tu Kristus. Ngolo na pinelehon tu Kristus dakola taringot tu barita na uli. Alay mencakup sa luhut ngolo ima ditujuhon tu pasangapot dewata jala gabi pasu-pasu tulungan coma ditik kiringgas jala nulut kita di perkerja tabe bertanggung jawab kita jala hita kembakon haboyota manang kemampuata kita ulau si ulau ni songon natu dewata gabi makorhon akana denggat tulungata molo songoni si tongma Kristus hanguluan di hitabe. Amanginang nanyolongan di bagasan Kristus Yesus mangulu manang mate holan jala di bagasan Kristus om mahasi holan ni Apostel Paulus no bagas imanguluna manang matena boy pasangapun Kristus ala gumos do partalian hubungan ni Apostel Paulus tu Kristus ubahenido manang nabuhape situasi manang nabuape kondisi na marubah-ubah na diarupan ni si Paulus dan gabi mambay moro ha satiaan dohot kualitas ha porsyon na nang songni girgir ni pakobasyon na laban ng hamatian na manginang dang semata-mata alani asa maluas yan sudi parukilon disi Paulus laba nang hamatian lapatan na disi ima borhat asarap dohot Kristus ima makna na disi Paulus penekanan na terletak tu Kristus hanguluan na sora suda dakola gabe songon pelarian sian portibi nagok haparironi hanguluan na sora suda ima dalat tu persauran na sempurna rapon Tuhan Yesus Kristus ngolu songon Apostel Paulus ima ngolu natung masay gok lapatan dohot maknana kunci sian sikap mental dohot cara pandang ni si Paulus na positif di tonga-tonga ni hamaulan ni nguluna ima ala holong ni ibana holong ni rohana tu Kristus mana manopang jala mangalehon hagogoon tu si Paulus saleling nguluna di pakobasyon na halak na porsea amanginang na mangulu di tonga-tonga ni sakap ni dewata dan perlu mabiar betu hamatian diboto si Kristus do iya na anong do sakap ni dewata na dinggan di bagasan nguluna jala molotung pero hamatian holang akhir tugas manang paujukon ulaw di portibiot doy jala mula ni hanguluan nauli rapon Kristus ima songon ciri naso diragobe sian ganup halak Kristen ya Kristus do hanguluan na hamuliaw ni Kristus jala pasangapon ni bana ido na siya harus nagabi tujuan ni nguluta jala hata ni di batama nagabi aturan dot ojahan di bagasan dirita di namadala ni nguluta kita amanginang napatuluhon napaduahon amanginang ima mangulu hobar tu barita nauli mangulu hobar tu barita nauli dia 27 di dok Apostel Paulus do asal tu barita nauli ni Kristus ma
pahobar hamu para seorang muna. Tentu sada peringatan manang sada tuntutan naik ko diulau deh. Di pangido ibana do huria Filipi asa tutusi tutu mangolu hobar manang sesuai tu status di nasida songo warga kerajaan surga. Marsada, marsirupan, marsipasangapan, rap berjuang mangalo haholomon nadi portibion. Paretta mangulu hobar tu berita nauli berarti ngulu na berpadanan dot Kristus. Maksud ni si Paulus pasingoton huria Filipi ima asatong do berjuang nasida ima di perjuangan iman manang hapor siaw na menuntut hasadaan di bagasan Kristus saroha sapikiran berjuang tu hapor siaw na tibul sian berita nauli tanpa hasadaan ni huria dan mungkin nasida boy masih hot jala berjuang dot tinggalan. Terinspirasi sian prajurit-prajurit di medan pertempuran, Apostel Paulus pasingoton nasida asa totong teguh saroha berjuang jala dang gentar. Faktana amanginang ima mengadopi arodo nasida ima penentang huria jala penentang berita nauli Kristus. Dan perlu disikapi dot gentar. Justru hasadaan ni huria boy gabe mambahin sadatadda manang petunjuk haluau ni nasida sada pihak jala kehancuran ni di pihak ni alona. Buha boy masai alana ay asini roha dot basa-basa di debata do itu huriana asa una kolap persia sajo. Alai mendalani partinaona ni humokop Kristus. Dohono namanginang gudang dohalak na porsia ikut serta terbeban memaritahun berita nauli satu ujung ni portibion. Na tujuan na asal gudang jolma na manada Kristus Tuhan jala sipalua jala mancalo mengaku mabahin maka porsiai Yesus Kristus imagabi sipalua. Perlu do amanginang panggilan ini terus digimahun asa gadup halak na porsia gabi huria na misioner bersaksi alai ikon diigot do makna ningolu na marperbui mahaluan na siya debata dan cukup holan marbarita nauli haluan na siya debata bui tajalo jalage bisa ada kenyataan ima molo-molo ni gadup halak na porsia hobar tu berita nauli. Didok Apostel Paulus asal tu berita nauli ni Kristus mapahobar hamu para seorang muna. Asa huida di hamu inaroi yau manang hubege taringot tu hamu tagap pada udah rupi pabua na hot tamu joncong di bagasan hasadaw ni tondi. Jalarap marukil mersada ni roha makapor siai berita nauli. Ngono namat parbuya manginang ima hobar tu berita nauli. Patuduhon sada ngono na didasari nilai-nilai berita nauli. Gaboy-boy mampu makorhon parbuy holong di bagasan mulut tabi. Justru di tingkaton dohita jojot mengalami hamau kesulitan. Alaboy doa manginang rupani ringgas sita jala antusias sita memberitahu berita nauli HP ngulut tadau sian nilai-nilai ni Kristus. Di partikiano boy do taida gudang do halak Kristen na nguduna mendua merdua roha sian spirit iman manang hapor siaw nasida pataridaon sikap natung masay antusias pasidohot di pakubasion ni Tuhani alay ngono si ganupari ni nasida nang patuduho pengaruh ni berita nauli di bagasan ngonuna. Ala memang karakter pola pemikiran dohot membuat keputusan etis lebih didasar nasida tu sakap ni jolma manang nilai-nilai duniawi. Terlumubi molo ditiki menghadapi kegagalan, molo ditiki menghadapi hapaeton dohot hapor sumuni.
Sialani i nang manyakita gabe halak na porsia na mangulu hobbar tu barita na uli. Sa ni pargugui di bata mahita mangulah katana di bagasan mulut ta amang inang. Asa ang diat ma tutu Kristus do hanguluan dihita jala laba nang hamatian. Jala ngoluta ima hobbar tu barita na uli ni Kristus ima terlumubi di parsaurata sama hita halak na porsia tuhat tama mapargugui hita tuhat tama natotong mangaramoti hita asa sa totong olo hita mangulu di bagasan hasip Tuhan mangulu di bagasan hati goran ni debata amin martang yang ma hita mauliati ma diho ali Tuhan di hatam nanu ngamar saringar dihami di partikianon ima ali Tuhan asa totok kami mangulu kobar tu hatami ali Tuhan jujur kami ali Tuhan mani bilik siap dalam mi alani ipasi maktami Tuhan alani ali Tuhan pergugui kami ali Tuhan asa totok kami merdala di dalan nadinggan asi marham dia mincol ma perdosang sesa dosa nang pangalisan nami bi asa tamami mencalo habaran yang kapasupasung ali Tuhan nang sauni salutak kaparbarita na uli manang di dia pinasida maringanan manang di dia pinasida memberitaon para ratu beritam na uli ho matotong ali Tuhan namang aliag guguti nasida ho manamang aliag semangat di nasida ramoti nasida ali Tuhan moliati mari ali Tuhan upasa tami mangulo nami di bagasan gowar ni anak mo Tuhan Yesus Kristus umartaya kami itu amin. Las roha puji Tuhan moliate mari debata na buido hita marsaur marite channel namyo na mangina anggit malam marsang guarni debata iman guarni Tuhan Yesus Kristus dugu kamu channel tahun marite subscribe like komen jalita share asalam mengerbang ka channel berita nauli di media sosial debata mangaramoti kita selamat matkubasi debata mamasu-masu kita mapargugui kita shalom horas.